Lah tibo di jangkauan. Tabuah di Goa Tigo-tigo, badan baranjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Puji dan syukur kito aturkan kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam kito hadiahkan kepada Rasulullah dengan mengucapkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Salam kehormatan ambo aturkan kapado almarhum Buya Surau Lubuak Pakandangan, kapado kawan-kawan ambo nan ado di Pondok Pesantren Pakandangan, kapado kakak-kakak senior-senior, dan kapado dai se-Tanah Datar. Salam kapado dunsanak-dunsanak nan ado di rantau maupun dunsanak nan ado di kampuang. Seterusnyo, salam kapado Uda Alkawi, penyanyi Minang. Salam kapado Mak Ipin, artis Minang. Beliau juga seorang dai. Kapado Yona Irma, penyanyi Minang. Seluruhnyo lah, ketek ndak diimbau namo, gadang ndak diimbau gala. Insya Allah, kito yang hadir dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Bermegah-megahan itu melalaikan kamu. Hatta zurtumul maqabir, sampai kamu masuk ke pintu kubur. Jadi, kalau kito caliak, Bapak Ibu, banyak manusia yang kini ko hanyo mancari harto, mancari kekayaan, lupo akhirat. Dek gara-gara pai ka sawah, lupo sumbayang asar. Sagalo aktivitas nan kito karajokan, mudah-mudahan mambawa dakek kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kalau awak lah mati, mako awak ndak bisa baibadah lai. Taragak awak ka sumbayang, ndak bisa. Taragak awak bapuaso, ndak bisa. Pokoknyo sagalo ibadah nan kito karajokan, iyo katiko kito iduik ko nyo. Lai nampak dek awak, urang lah mati, sumbayang baliak? Lah mati nyo, lah dikubuan ka dalam tanah, tu nyo pai ka surau. Lai ado nampak dek awak? Ndak ado doh kan? Ha, tu mangkonyo, salagi kito iduik ko nyo, salagi kito baongok ko nyo. Kalau kito lah mati, Bapak Ibu, ndak bisa awak baibadah lai. Kalau awak lah tuo tu manunggu-nunggu awak ka mati je lah tu nyo. Manunggu malaikat mauik datang mancabuik. Ya. Kan ado dendang urang tuo tu. Hari patang mantari turun, awan ibarat merah sago. Malam nan indak lamo lai, nyampang tibo saruan Allah, aja sampai capek pamintu, mulah tibo di jangkauan. Tabuah di Goa Tigo-tigo, badan baranjua baliak pulang ka tampek asa mulo jadi. Suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, cukuik satanggi aia bungo. Bararak tandu ka surau, tibo di surau dibujuakan, mahiriang sumbayang ampek takabia. Kini manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa bapakalang. Apik papan nan salai, badoro tanah panimbunan, oi, manyalek juruang hitam, doa dibaco pangabisan. A doanyo, kalau nyo laki-laki, Allahummaghfir lahu warhamhu, wa afihi wa'fu anhu, wa akrim nuzulahu, waj'alil jannata maswahu. Kalau nyo padusi, Allahummaghfir laha warhamha, wa afiha wa'fu anha, wa akrim nuzulaha, waj'alil jannata maswaha. Kalau bencong, Allahummaghfir lahe, warhamhe, wa afihe, wa'fu anhe. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Katiko kito dipanggia oleh malaikat Izrail itu, itu hanyo mampertanggungjawabkan a nan kito karajoan. Tangan mancacang, bahu mamikia. Iza mata banu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin. Apabilo mati anak Adam, apabilo mati manusia itu, apabilo mati urang banyak tu, inqata'a amaluhu illa min salasin, mako terputuslah sagalo amalnyo. Ndak bisa manga-manga lai, kecuali mangalir tigo pakaro. A nan tigo, nan partamo sodokoh jariah. Kok lai acok juo awak baimpak, kok lai acok juo awak basadakah. Kok lai ado musajik nan kito bangun, kalau awak lah mati tu mangalir kapado awak. Kok lai ado musola nan kito buek tunggak nan ciek. Alai. Kok lai ado sato awak mambuek pondasi, salagi musola atau musajik itu dipakai dek urang banyak, mako mangalir pahalo ka awak. Tapi kok lai indak, awak iduik lah bansaik, pitih indak ado, anak gilo malengek juo, bini gilo mintak carai juo, pitih indak ado, saku tobang-tobang angin, baa awak ka basadakah? Ya. Ah, tu nan partamo. Nan kaduo, au ilmin yuntafa'u bih. Ilmu yang bermanfaat. Ilmu kok lai baajan, Bapak Ibu. Kok lai ado awak maaja di guru, kok lai ado awak maaja anak awak, kok lai ado awak maagiah nasihat ka urang, salagi nasihat awak dipakai dek urang banyak, mako mangalir ka awak. Nan katigo, doa dari anak yang soleh. Ya. Doa dari anak soleh ko nan kito harokkan. Doa dari anak soleh itu adalah mustajab. Tapi kalau ndak ado awak punyo anak, sia nan ka mandoaan awak? Ya. Kalau nan bujang-bujang ko mati ya, tu anak ndak ado. Kalau lai punyo anaknyo tu lai ado mandoaan. Tapi nan bujang ko anak ndak ado, urang nan gadih tu ndak ado anaknyo doh. Sia nan ka mandoaan? Oleh karano itu, salagi kito lai iduik juo, salagi kito lai barnafas, salagi talingo lai mandonga, mato lai mancaliak, muncuang lai bisa mangecek awak, ongok, lai bisa bahiruik yo, iduang awak, baibadahlah. Salagi lai mudo awak baibadah. Jan heboh dek basegeh-segeh jo. Heboh dek manggaya jo kan. Rambuik nan itam, kini lah bacak pirang bagai kan. Talingo nan rancak lah basubang lo. Kok biasonyo bibia ko rancak digirik Tuhan, alah bagiah lo, a namo tu, suntik tu, alah iko lo bacincin jo. Jadi, kalau awak ikuti perkembangan zaman ko, Pak Ibu, yo ndak ka sudah-sudahnyo lah. Dulu awak lampu ndak ado, yo bana bacogok jo dulu. Ha, kini tu mah listrik tingga tokan di dindiang, kan. Kok dulu masak pakai kayu api, ha, kini pakai magic. Bahayo zaman kini. Kalau dulu nelpon awak ka warnet, eh, ka wartel. Nah, kini tingga di HP aja nyo kan. Tingga pencet nomor, lalu ditekan awak tu langsung nampak urangnyo. Oleh tu ko canggih zaman kini, Bapak Ibu. Kan HP banyak di rumah awak tu, HP nan bageser-geser tu. Banyak kan? Jadi oleh karano itu, mari kito pagunokan hidup ko hanyo sakali. Hidup ko ndak ado duo kali. Oh, sangko awak kok mati awak kini ko, atau isuak iduik liak. Ndak ado tu. Hiduik hanyo sakali. Setelah awak iduik, mati tu langsuang ka sarugo langsuang. Kalau lah mati awak, langsuang ka narako langsuang. Jadi, mati itulah jambatan manuju ka sarugo. Jadi, acok-acoklah mandanga mati, maingat mati. Acok-acok mandanga lagu-lagu mati, ya, mandanga ceramah mengingatkan kematian. Sebab kata Rasulullah, "Aksiru min hazamil lazat," perbanyaklah olehmu mengingat kematian. Kan lah awak coliak tadi lah badendang kan tadi mah. Kalau lah mati awak tu dimandian urang banyak tu. Awak ndak bisa mangusuak badan awak surang. Urang banyak nan manggosok badan awak tu ah. Kalau ado cirik di mato awak kalua tu ah. Awak bisa awak, "Eh, jan dipacik mato ambo." Ah, ndak bisa. Kalau mangecek awak tu ah, kalau mayik tu lah, awak lah jadi mayik, tu mangecek awak, mungkin lari urang sadonyo. Nah, jadi nan arok-arok nah awak, "Eh, den kok lah mati isuak eh. Ah, tu den mandian anak den, tu den tolong den deh. Bisa lo den nolong inyo." Ah, ndak ka bisa. Ya. Ah, jadi paham Bapak Ibu? Ah, jadi, dek karano ari lah sanjo lo namo weh. Ndak bisa lo ambo bacaramah, lampu kan ndak ado kan. Ah, kok bacaramah juo ambo mungkin mangantuak Pak Ibu mandanganyo lai, saudara-saudara lai tu. Jadi, salagi kito bernafas, salagi kito diberi kesempatan oleh Allah untuk manambah ibadah, untuk bertobat, mari dekatkan diri Allah sedekat-dekatnya. Mudah-mudahan video yang saketek ko bermanfaat untuk kito nan basamo, terutamo bagi diri ambo nan manyampaikan. Bakato urang, ya, kalau ado jarum nan patah, jan disimpan dalam peti. Kalau ado kato nan salah, jan disimpan dalam hati. Kok ado kecek nan sasek, kok ado rundiang nan sumbiang, nyampang takirah jo takirai, ataupun tasorong jo lompatan, rila jo maaf pamenuhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.